Hello student, good morning all of you. Now start your chemistry and कल मैंने आपको आयनाइजेशन एंथैल्पी का मीनिंग सिखाया था और कंपेयर करना, ओके ना? Now start comparison of ionization enthalpy. Comparison of ionization enthalpy. ओके कल हमने आपको बताया था टॉप टू बॉटम नंबर ऑफ ऑर्बिट. अब हम देखेंगे लिथियम, बेरिलियम, बोरॉन, कार्बन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, फ्लोरीन. हम आज लेफ्ट टू राइट देखेंगे. ओके अब देखो इसमें लेफ्ट टू राइट हाउ टू कंपेयर. लिसन हियर. लिथियम हैज 3 इलेक्ट्रॉन, बेरिलियम हैज 4 इलेक्ट्रॉन, boron has 5, carbon has 6 electron, 7 electron, 8 electron and 9 electron of sodium. Okay now it has 2 orbit. It has 2 orbit. All atom from lithium to fluorine all have 2 orbit. Okay, and in first concept I have taught you that if number of orbit will be different, otherwise more number of orbit, less ionization enthalpy. But in that question all the orbit have same orbit, 2 orbit, 2 orbit, 2 orbit, 2 orbit, 2 orbit, all the atom have same orbit. What to do? All have same orbit. Now if all atom have same orbit, if all atom have same orbit, then what to do? Then go to proton. That means nuclear effective charge. Here 3 proton, here 4 proton, here 5 proton, here 6 proton, here 7 proton, here 8 proton, here 9 proton. Okay, now if proton will be more, we have to remove 1 electron from outer shell. We have to remove 1 electron from outer shell. Ionization energy means removal of 1 electron. Now if more proton, more force of attraction towards nucleus, that's why more difficult to remove an electron. If more proton, then more force of attraction, towards nucleus, and more difficult to remove an electron, and more difficult to remove an electron. And more difficult to remove of electron. That's why more energy will required. That's why more energy to required to remove an
outer shell electron. That's why more energy will required to remove an outer shell electron. Outer shell electron. That's why more energy will required to remove an outer shell electron. So ionization enthalpy will increase from left to right. Left to right. Ionization enthalpy will increase from left to right. Generally, not in a sequence way. Generally, हम एक प्रॉपर ढंग से एक रेगुलर मैनर में नहीं बोल सकते, लेकिन जनरली बोल सकते हैं. नाउ sequence will be lithium, then beryllium, then carbon, nitrogen, oxygen. But this one is not proper sequence. Here some exception is there. Otherwise, another concept is that if we move from left to right, if we move from left to right, if we move from left to right, then size will decrease. Size will decrease. If we move left to right, size will decrease. If size will decrease, then more force of attraction, that means force of attraction will increase. More force of attraction towards nucleus. If attraction will increase, then more difficult to remove an electron. Then more difficult to remove an electron. More difficult to remove an electron. More difficult to remove an electron, that means more energy will required. That means more energy will required. More energy will required to remove an electron. Okay. Now this is other concept and this is other concept, but both are right. Okay. First concept, what will be first concept? First concept is that now all the matter have same orbit. This is very, very important point. If this one is a condition. What is condition? If all atoms have same orbit, then we go to proton. If orbit will be same, then we go to proton. And what will check? If more proton, more force of attraction. But in which condition we check proton? If all the orbit have same orbit, all the atom have same orbit, then we check proton. Directly we cannot check proton. And if more proton, then more force of attraction towards nucleus. Okay now? And more difficult to remove an electron. More force of attraction, more difficult to remove an electron, one electron. That's why more energy will required to remove outer shell electron. That's why more energy will required to remove an electron. So ionization energy will increase from left to right generally, not in a proper manner. Here two exceptions is there. Boron and nitrogen and oxygen, and beryllium and boron, two exceptions is there. But generally we can say that from left to right ionization enthalpy will increase. Okay now? So this one is, I will explain here from concept number 1, and from easy concept, when we move from left to right, then size will decrease. Okay now?
size will decrease. Size will decrease, then more force of attraction will increase. Size will decrease, then attraction of that electron will increase. Attraction of that electron will increase. Then more difficult to remove an electron. More difficult to remove an electron. That means more energy will required. More energy will required to remove an electron. More energy will required to remove an electron. So now we can say that from left to right size will decrease. That's why more energy will required to remove an electron, and generally left to right size will decrease. Generally nahi, size will decrease. That's why ionization energy will increase. And here two exception. ठीक है, आप यहाँ केवल एक्सेप्शन राइट डाउन करोगे, मैं इसका एक्सप्लेनेशन अलग कंसेप्ट में दूंगा. वाई का आंसर अलग दूंगा. तो लिथियम, देन बोरॉन एंड बेरिलियम, it will be interconversion to each other. Okay, after that carbon, nitrogen, oxygen will be back side and nitrogen will be front side, interchange to each other. Sorry, here in exception in nitrogen and oxygen. And lastly we can say that fluorine. Here two exception. I will explain in other concept why it become more energy. Why nitrogen has more required energy than oxygen? Why beryllium has more energy required compared to boron? Okay, but generally we can say that ionization enthalpy will be increased from left to right. Have you any doubt? Then tell me. Now we have to compare Mg and Mg plus. Okay, concept number 3 and question number 3. Now first we find out number of orbit. 2, 8, 2. Here 2, 8, 1, 11 electron, and here 12 electron. Okay now, here here 12 electron and here 11 electron. Now orbit will be 3 and orbit will be 3. Orbit will be same. If orbit will same, then go to. If orbit will be same, then we have to go to proton. Okay, now Mg has and Mg plus has how many electrons? Magnesium and magnesium plus both have how many protons? Both have how many protons? Both have same proton. Okay now, proton will not change. Both have good. Nice. Both have same proton. Okay now, and if proton will be same, then we go to outer shell electron. Tell me, this 12 proton will attracted 2 electron and this 12 electron attracted 1 electron. Yes or no? This 12 proton attracted 2 electron and this 12 proton attracted 1 electron. I will told you, assume 1 kg and 2 kg. Now let us answer. Which one will more force of attraction, 1 kg or 2 kg? 1 kg. Okay na, 1 kg have more force of attraction. Then 1 kg will be attracted more and 2 kg will be attracted less. Otherwise we can say that per electrons force of attraction will be more. So here force of attraction will in Mg plus is larger than Mg. That's why more energy will required. That's why more energy will required. So what will be conclusion number 3? What will be conclusion number 3? Conclusion number 3 is that if
if number of orbit will same, then go set go to proton. And next point is that if number of orbit, if number of proton will be same, what to do? Go to outer cell electron. Go to outer cell electron. And if less electron in outer cell, more force of attraction. If less electron, important point, less electron, then more force of attraction. More force of attraction, more difficult to remove an electron. More remove an electron. That's why more ionization enthalpy. And that's why answer will be Mg plus is greater than Mg. Yes or no? Now what will be conclusion? First we go to number of orbit. If number of orbit will be different, then we take decision. If number of orbit will be same, if number of orbit will be same, equal, otherwise same, then go to proton. And what will be conclusion? More proton, more force of attraction, then ionization energy will be more. And if proton will be same, then go to outer cell electron. And what will be conclusion? If less electron, more force of attraction. Less electron, more force of attraction. That's why ionization energy will be more. This one is your key point, key concept. This one is your summarization, summary point. What to do if we calculate number of orbit, then what to do? If number of orbit will be different, then we take decision. Less orbit, more ionization energy. Less orbit will be less, then more ionization energy, enthalpy. And if number of orbit will be same, what to do? Go to proton. And more proton, more force of attraction, more ionization enthalpy. Yes or no? And in third concept, this one is level of CT, this one is level of NEAT, or this one is level of J. If number of orbit will be same, proton will be same, then go to outer cell electron. And if less electron, then more force of attraction. This is very, very important concept, because if you compare to aluminum, aluminum plus 2, now first we find number of orbit.
and here 2 electron, here sorry 3 orbit, here 3 orbit, 3 orbit, 3 orbit. Orbit will be same. What to do? Go to proton. If number of orbit will be same, first we calculate number of orbit in any case. Then if number of orbit will be same, then go to proton. Okay. Now here aluminum has 13 electron. Sorry, 30 proton. Aluminum plus has also 13 proton. Proton will not change in cation or anion. Here proton it will be also 13. Okay, proton will be also same. What to do? Go to outer shell electron. Here outer shell has 3 electron. Here outer shell has 2 electron. Here outer shell has 1 electron. Now what to take decision? Less electron, more force of attraction. Here 1 electron, that's why more force of attraction. So we can say that here 1 electron, that's why more force of attraction. And more force of attraction, then more ionization enthalpy. So here more difficult to remove an electron and required energy will be more. Then it will be more difficult to remove 1 electron from aluminum plus 2, will be more difficult, more energy will required. Okay now? Okay. So this one is our trends, left to right, top to bottom, and if number will be a number of orbit will be same, proton will be same, then we go to outer shell electron. This one is your last concept. Okay, and nothing case will be remaining. This one is last cases of outer shell electron. Okay, after what to do if number of इलेक्ट्रॉन इन आउटर सेल विल बी सेम, नथिंग विल बी सेम. कभी नहीं हो सकता कि आउटर सेल के इलेक्ट्रॉन सेम हो जाए. यहां तक आते आते ऐसा नहीं होगा कि तीनों कंडीशन में सर नंबर ऑफ ऑर्बिट सेम हो जाए तो कहां जाए हम. तो आपको कहीं नहीं जाना, कभी सेम होगा ही नहीं. अगर होगा तो मेरे को बताना. ओके, नाउ लिसन हियर. एक्सेप्शन कल एक्सप्लेन करूंगा, अभी ध्यान से सुनना. हम यहाँ पर चौथे कंसेप्ट को ला रहे हैं. फर्स्ट आयनेशन एनर्जी, फर्स्ट आयनेशन एनर्जी जिसको हम IE1 बोलते हैं. सेकेंड आयोनाइजेशन एनर्जी जिसको हम IE2 बोलते हैं. थर्ड आयोनाइजेशन एनर्जी जिसको हम IE3 के नाम से जानते हैं, एंड सो ऑन. अब यहां देखो इसका डिफिनेशन, लिसन केयरफुली, क्योंकि अभी अभी मैंने पढ़ाया. अगर हम एल्युमिनियम से, एल्युमिनियम के आउटर सेल में 3 इलेक्ट्रॉन होता है, यस और नो. एल्युमिनियम के आउटर सेल में 3 इलेक्ट्रॉन होता है. क्या हम तीनों इलेक्ट्रॉन्स को एक ही बार में रिमूव कर देंगे? आंसर होगा नहीं. हम तीनों इलेक्ट्रॉन्स को एक एक करके चुन चुन के मारेंगे. इसको हम एक एक करके निकालेंगे, नहीं कि एक ही बार तीनों निकाल देंगे. एक ही बार तीनों नहीं निकालेंगे, 1 बाय 1 निकालेंगे. यस और नो. यहां हमने एक इलेक्ट्रॉन से रिमूव किया तो ये बन गया एल्युमिनियम प्लस 282 बन गया. हमने यहां पर एक इलेक्ट्रॉन्स निकाल दिया है, तो यहां पे 2 इलेक्ट्रॉन्स बच गया है. ये एल्युमिनियम प्लस बन गया. अब फिर हम एक और इलेक्ट्रॉन निकाल रहे हैं. निकालने के बाद क्या बन जाएगा? ये 281, बराबर क्या? तो यहां पर हो गया 281. अब एक और निकालेंगे, ठीक है. इसके आउटर सेल में एक इलेक्ट्रॉन बचा, 1 इलेक्ट्रॉन क्या करेंगे? रिमूव करेंगे. तो अब यहां क्या हो गया? ऑक्टेट इसका कंप्लीट हो गया. ठीक है, ऑक्टेट क्या हो गया? इसका कंप्लीट हो गया. तो पहला हमारा क्वेश्चन होगा
कि अगर हमें 3 इलेक्ट्रॉन्स निकालना है तो हम एक एक करके निकालेंगे, बराबर है क्या? हम एक ही बार में सारे नहीं निकाल देंगे, हम एक एक करके निकालेंगे। एक पहला कंसेप्ट क्लियर हो गया। अब दूसरा कंसेप्ट, क्या हम जब इलेक्ट्रॉन्स निकालेंगे तो यहां से एक इलेक्ट्रॉन से रिमूव कर रहे हैं, यहां से कर रहे हैं, यहां से कर रहे हैं, तो एनर्जी क्या सेम लगेगा? नहीं, एनर्जी सेम नहीं लगेगा, अलग अलग लगेगा। एनर्जी भी सेम अलग डिफरेंट डिफरेंट लगेगा। अब ध्यान से सुनना, अगर न्यूट्रल एटम से पहला इलेक्ट्रॉन्स को निकाला जा रहा है, पहला फर्स्ट, अगर फर्स्ट इलेक्ट्रॉन्स को निकाला जाएगा, दैट इज नोन एज आयोनाइजेशन एंथैल्पी, फर्स्ट आयोनाइजेशन एंथैल्पी। अगर उसके केटायन से सेकेंड इलेक्ट्रॉन को निकाला जाएगा, ध्यान से सुनना, रिमूवल ऑफ 2 इलेक्ट्रॉन और रिमूवल ऑफ सेकेंड इलेक्ट्रॉन इज डिफरेंट थिंग। समय क्लास से 2 स्टूडेंट को बाहर निकालना है, तो हमने एक को बाहर निकाला खींच के, 10 जूल लगाया, फिर दूसरे को खींच के बाहर निकाला तो हमने 15 जूल लगाया एनर्जी। तो हमने दोनों को निकालने में कितना जूल एनर्जी खर्च किया? 15 10 25। लेकिन हम सेकेंड स्टूडेंट को बाहर निकालने में जो एनर्जी खर्च किए उसको हम बोलेंगे सेकेंड आयनाइजेशन एनर्जी। 2 स्टूडेंट को हमने बाहर निकालने को हम सेकेंड नहीं बोलेंगे। सेकेंड आयनाइजेशन एनर्जी का मतलब होता है दूसरा इलेक्ट्रॉन, सेकेंड इलेक्ट्रॉन, नहीं कि 2 इलेक्ट्रॉन। रिमूवल ऑफ 2 इलेक्ट्रॉन इज नॉट नोन एज सेकेंड आयनाइजेशन एनर्जी। रिमूवल ऑफ सेकेंड इलेक्ट्रॉन इज नोन एज आयोनाइजेशन एंथैल्पी, सेकेंड आयनाइजेशन एंथैल्पी। रिमूवल ऑफ थर्ड इलेक्ट्रॉन, नॉट 3 इलेक्ट्रॉन, रिमूवल ऑफ थर्ड इलेक्ट्रॉन, रिमूवल ऑफ थर्ड इलेक्ट्रॉन, नहीं कि 3 इलेक्ट्रॉन। रिमूवल ऑफ second electron is known as IE2. Third electron is known as IE3. First electron IE1. From their neutral atom, from their cation +1 unipositive, this one is unipositive, this one is type. ओके ये आपका रहा आज का, बस इतना इंट्रोडक्शन, कल इसके मैं कंपेयर करवाऊंगा। ओके, थैंक्स टू ऑल।